shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 25 ya, laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta praw 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, de a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 10, kaji 17 kaw nna 27, hkang da ai tara ni hpe nang chye ndai, masha hkum sat, kaga masha wa a num la hkum shaw, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkam, mawsha mapsha hkum rai e, kanu kawa hpe hkungga lara di u, ngu wu ai. Shi Yesu hpe, Sara e, dai hkang da ai tara yawng hte hpe ngai a shabrang ram prat kaw nna hkan ni ai, ngu wu ai. Yesu shi hpe azi yu let, shi hpe tsawra ai hte tsun ai, Nang ra kadawn ai lam langai mi naw nga ai. Nang wa su, nang lu malu hpe dut kau nna matsan masha ni hpe jaw kau u. Shing rai jang, nang gaw sumsing mungdan hta sutgan lu la na ra ai. Dai hpang ngai kaw hkan nang rit, ngu wu ai. Ga dai hpe shi na jang, myi man sum mat ai. Shi gaw yawn ai hte wa mat nu ai. Kaning rai nme law, shi gaw sutgan law law lu ai wa rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, lu su ai shabrang wa hte sumsing mungdan a lam, mungkan sutgan hpe garai langai zawn myit jung nga ai gaw, hkrit hpa kaba rai nga ai lam ni hpe na chye lu ga ai. Dai ni anhte nawku hpung a kanu rai nga ai, san seng san pra ai hkawn sep Maria a poi hpe galaw nga ga ai. Madu Yesu a wudang hpang e nga ai hpaw mi mali hte nu Maria mung lawm nga ai. Madu Yesu gaw nu Maria hpe kasa Yawhan kaw ap ya ai zawn, nu Maria mung Yawhan hpe kasha majing zawn hkap la nga ai. Nu Maria gaw shi kasha a hkye hkrang la ai magam hta ten tup shang lawm ap nawng ai jan re. Maria shi a ga manoi byin wa u ga, ngu ai ga si hpe jahtum du hkra hkan sa shatup sa nga ai. Wudang hkrun lam hta kasha hte arau sha karum shingtau ai zawn, kasa ni a ntsa e Chyoi Pra ai Wenyi yu hkrat wa ai shaloi, shi mung lawm nga ai re. Nu Maria gaw makam masham lam hte madat mara ai lam ni hta myit mada ai hte atsam rawng ai jan mung rai nga ai. Bai nna, nu Maria gaw tsawra matsan dum ai lam hte sadi dung ai lam ni hta e, anhte ni yawng kasi la mai ai jan nan rai nga ai. Shing rai, anhte a prat hta e mung, wudang hpai let Madu Yesu a hpang hkan nang na matu, nu Maria zawn jin jin rai nga sai kun? Shani shagu e wudang hpai let, Karai Kasang a myit ra sharawng ai lam ni hta shagrit shanem ai hte hkap la lu na matu shakut sa ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, wa Sarabin Liyu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexide ngu ai laika buk hta na, laika masat 39 hte 40 hpe garan kachyan mat wa na nngai. Nawku Hpung a kaji kawa ni hte matsan masha ni. Tsaban langai kaw na, Nawku Hpung a kaji kawa ni gaw matsan mayan ni hta Karai Kasang hpang de du lu na ahkaw ahkang lu ai lam, shi hte hkrum lu na laksan lam langai mi hpe chye na la ma ai. Ra kadawn nga ai ni hpe madun dan ai tsawra myit hte kyang le len kaja langai hku sha n-ga, shinggyim hkumhkrang tai wa ai mungga hpe kamsham ai lam hpe hkrak madun dan ai lam mu mada ma ai. Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hte madi shadaw ya ai kamsham ai ni a uhpung uhpawng gaw, appendage langai sha n rai, Hkristu a hkrung nga ai hkumhkrang a ahkyak ai daw langai mi hku nna, sawn la ai matsan mayan ni hte ni htep ai lam hta ru jung nga ma ai. Ga shadawn, tara matu sat kau hkrum ai, Antiok mare na sampra ai Ignatius gaw, Smurna mare na uhpung uhpawng hpe grau ra kadawn nga ai ni a matu karum shingtau ai lam galaw na lit hpe n hkap la na matu, Karai Kasang hpe ninghkap ai ni zawn n galaw na matu, shadum jahprang ya lai wa ai. Rai timung, anhte hpang de du sa ai Hkristu a chyeju lam hte seng nna hkam la ai lam n bung ai ni gaw, Karai Kasang a myit ra ai hku gade nhtan shai nga ma ai hpe myit yu mu, shanhte gaw tsawra myit hpe n nawn nga ma ai, gaida jan ni hpe, jahkrai ma ni hpe, zingri zingrat ai ni hpe, mayam ni hpe, lawt lu ai ni hpe, kawsi hpang ra ai ni hpe hpa n nawn nga ma ai. Smurna mare na sara daw Polycarp gaw, Nawku Hpung a magam gun ni gaw matsan mayan ni hpe yu lanu lahku ra ai lam hpe asan sha tsun da ai. Hpung a ningbaw ningla ni gaw yawng hpe matsan dum chye nna, hkawm sa hkawm wa ai ni hpe bai woi wa mu ga, machyi makaw hkrum ai ni yawng hpe kawan katsan mu ga, gaida jan jahkrai ma matsan mayan ni hpe yu lanu lahku na matu, Karai Kasang gaw galoi mung karum madi shadaw ya ai wa rai nga ai. Ndai sakse lahkawng kaw na Nawku Hpung gaw matsan mayan ni a kanu zawn hkap hkalum la ai hte tara rap ra ai shara hku nna dan dawng wa ai hpe mu lu nga ga ai. Shi a maga hku nna, sampra ai Justin gaw hkawhkam Adrian, Roma mare na Sinik hte mung shawa ni hpe shi a shawng nnan na mara hpyi nem ai shaloi, Hkristan ni gaw ra kadawn nga ai ni hpe Hkristu hta hpunau nau na ni zawn mu mada ai majaw, shanhte galaw lu ai lam yawng hpe la sa ya ai lam hpe sang lang dan ai. Laban shani hta akyu hpyi zuphpawng galaw ai hpe ka da ai shaloi, Hkristan nawku daw jau ai lam a madung hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hte matsan mayan ni hpe myit dum ai lam hpe, garan ginhka n mai ai lam hpe madi madun da nga ai. Dai majaw, poi galaw ai aten langai mi hta sut su ai ni, myit lawm ai ni gaw tinang myit ra ai hpe jaw ma ai. Mahkawng da ai gumhpraw ni hpe, lu hpa sha hpa n lu ai ni hte gaida jan ni hpe karum ya ai. Machyi makaw hkrum ai ni, shing n rai, kaga lam langai ngai a majaw, anhte a lapran hta rim hkrum ai maigan masha ni hte ra kadawn nga ai ni yawng hpe yu lanu lahku nga mu. Ndai lam gaw, n-gun atsam n rawng ai Nawku Hpung gaw, kamsham ai ni hte shinggyim uhpung uhpawng galaw ai lam hpe n garan ginhka ai hpe madun dan nga ai. Sampra ai Yaku sharin ya ai hte maren, tengman ai galaw ai lam hku nna, sakse hkam ai lam n nga ai makam masham hpe, si mat sai makam masham ngu sawn la mai ai lam tsun da nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mugawng jau aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya ten Kambau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Byema shan bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai bau maka ya sai, chyeju Madu Nu Yan Wa hpe mung chyeju dum dat lu nngai. RVM gam gun ni hte RVA shiga hpe galoi mung aten n hprai sha, hpaji la, n-gun la, hkam madat la nga ai mungchying sha ni yawng hpe mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Anhte 2026 ning hta htam shi alu rai nga ai January shata hta Miwa gumhpraw yun 3882 kahtawk 60, February shata hta 3735 kahtawk 60, March shata hta 7172 kahtawk 50, Ebri shata hta 2860 kahtawk 70 yawng pawng, mun me 7571 kahtawk 40, ndai htam shi a lu hpe i, Lashu sara daw ginwang de lu ap la lu sai lam, ndai Miwa yun mun me 7571 hpe Miwa yun 162 hte Myen mung gumhpraw sen mi hku galai kachyi yang yawng pawng, sen 108 mun 4600 lu ai, ndai a lu hpe Lashu sara daw ginwang de du lu na matu gumhpraw hkap la nna, yak yak hkak hkak n rau n htau rai tim, anhte komiti ni yawng a lagaw lata tai ya sai aning Lahpai Htu Seng hpe mung grai chyeju kaba sai ngu tsun shana dat lu nngai. Htam shi a lu group hta htam shi a lu sa bang jaw nga ai hte, wan akawng hte QR code hku nna sa bang yang nga ai ni yawng hpe kalang bai tang madun shana dat lu nngai. Ndai zawn htam shi a lu group hpe woi awn nga ai group komiti ni yawng hte, htam shi a lu jahpan hpe i magam bungli gade n rau n htau rai timung, jahpan chyum yang nga ai aning Mary Lahtaw Htu San hpe mung, nachying wa chyeju dum dat lu ga ai hte, shata htum shagu htam shi a lu banta hting galaw yang nga ai, bawnu tsang pu ai hte zing hting yang nga ai Miwa mung Baushan kaw nga ai aning Mary Kaw Lu Kai San hpe mung grai shakawn chyeju dum nngai. Ngai mung hkum nan mung group ningbaw galaw nga ai rai timung, hpa hpe mung atsawm n lu karum ai, shata htum jang, a lu jahpan sa ya jang, jaw n jaw pawng karum, bai shata mali htum jang, gara maga de htam shi a lu bai sa na ngu ai matut mahkai ya ai. Htam shi a lu sa ngut jang, htam shi a lu group hta tsun shana dan re ai hta lai nna, hpa n lu karum ai majaw, myit mung n pyaw ai. Komiti manaw manang ni yawng galoi mung myit n daw ai hte matut shakut ga ngu matut htet shana karum hpyi mayu nngai. Yawng ni n mu lu ai hku nna, nawku hpung jut shara mi hta garai magam gun hpai nga ai, ngu ai myit la ga, n-gun la ga, n-gun jaw dat lu nngai. Yawng ni hpe Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, Mama Mary Malay lu mai shangwi shapyaw da ai, anhte a akyu hpyi nsen ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkam madat nga ai ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Zaubung Jau ginwang San Luka shara ninghtawn Hka Shang kaw nga lai wa nna, ya Shwili Jau ginwang Nawng Lung shara ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, ya ten hta kasha Julia Lashi Sengmwi gaw namhkam ma shapan jawng kaw ap nawng taw nga ai ten ni hta ngwipyaw hkam kaja ai hte ap nawng shakut shaja lu u ga, ngu laksan akyu hpyi ya let myit dum shakram hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung Lungchawn Jau ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng ningnan e Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta Miwa mung Lungchawn Jau ginwang Husa myu kaw dinghku de nga ai anhte Myanmar mungdan Jingbaw mungdaw na Hkristan makam masham hpe lu la sai manaw manang ni yawng, tinang a makam masham hpe malap mali n rai ai sha, galoi e mung makam masham lam hta kangka sadi dung, ngang ngang kang kang rai nna, shakut shaja let Karai Kasang hpe nawku daw jau ap nawng lam hta mung grau na shakut lu u ga, akyu hpyi ya ai hte hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Brang Kadung Jau aseng, Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau aseng lana shara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng lam hta e hkawm sa nga ai myu tsaw brang ni angwi apyaw hkawm sa lu mu ga, Karai Kasang a mung tut e bau sin ya u ga, du nga ai shara kaw nna myit n-gun awai hkap madat la lu ga matu, laksan mahkawn kumhpa hpyi ya let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung Henan Jungju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai, ngai hte rau sha RVA de laika ga bang nga ai Muse Jau aseng Nam Ut Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Aning Monica Zinghkang Roi Ja dum nta masha ni yawng, galoi e mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, matut nna galaw sa wa ai magam bungli ni yawng Wa Karai Kasang a chyeju hte galaw gun hpai awng dang shakut shaja lu mu ga. Anning hte seng ai makyin jinghku ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Ngai du nga ai shara kaw nna, myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai jau aseng Tamawn ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Tachilik Chyangdung hta shanu nga ai kasha Lasham Ivan hte kanam Agnes bai kashu Anthony Sengdu, hkanu wa ni ngwipyaw hkam kaja nga let galaw shakut nga ai, kanbawm magam bungli ni yawng hta e mung, awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga. Kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, anhte a kyu hpyi nsen ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga mahkap madat nga ai, nu a hpunau Jim Ban Yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkraw kata hkam sha, kaning di na mi prwi hkrat ra, lam woi la rit wa ga ra. Tsaw htum garai anhte a Wa e, dai ni anhte a mungdan hpe makawp maga, bausin ya rit, simsa lam hpe jaw ya rit, dinghku majan a majaw hkam sha nga lam ni hpe chye ya rit, makawp maga lam woi la rit. Wunpawng sha ni dai taw ai shara, sin-sawm ai anhte mungdan hta, du shang wa nga sai, n hkru ai hpyen ni hpe, simsa lam hpe jaw ya rit. Shinggyim sha, shinggyim myit gap lu na, n-gun atsam yan marai jaw ya e, Madu e, jaw ya rit. Kaja ai ningbaw ningla shaprat ya, ngwipyaw simsa ai mungdan hpe gaw gap lu na atsam jaw rit. Ngwipyaw simsa ai mungdan hpe gaw gap lu na atsam jaw rit. Ngwipyaw simsa ai mungdan hpe gaw gap lu na shaman ya rit. Kraw kata kamsha, kaning di na mi pri hkrat ra, lam woi la ri wa ga ra. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myi hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.